Jambo journalist. Na kwa sikia leo tunakuona tarafani Uvira baada ya kusikia kwamba umeingia kwenye shamba la mapambano Kageregere. Unaweza kutusaidia kutuambia situation kule inayoacha? Situation kule iko vizuri kwa sababu adui kule ametulia, na cha kwanza adui kule amekuwa stabilize sana, hana nguvu, amerudia tena mapori. Watoto wangu waliwahi mupiga pale Rubuga, akarudia mpori moya ya Kashongo kule, akaingia mpori sana msitu. Wenyewe wako kule wanaongozwa na Ade Milogi wangu ya kuku, wote wako mwite special. Hapa tulikokuwa hapa Kageregere nako watoto tulipo watuma Katabona pale Mitamba, adui naye akapigwa sana na karudia nyuma, na jeshi la taifa lilikuwa imara pale Mitamba pamoja na wazalendo wetu. Adui akapata kukua feble sana na kakimbia. Na kuna habari ambazo zinazidi kuzagaa kwamba wanafukuza wazalendo wote kwenye blend la Ruzizi, wanaambia wabakilie Runingu. Nini kama wazalendo? Runingu hakuna vita na Runingu hakuna fo. Hiyo neno mmeipokeaje? Hiyo neno tulipokea vizuri kwa sababu hiyo message mimi naweza ibana ni ya uongo. Na ile message sio ya kweli, parce que mzalendo ni mtoto wa mwingine. Tuko na wazalendo wa Luvunge, tuko na wazalendo wa Sange, plene yote wazalendo wako ni watoto wa mwingine. Pia sisi watoto wa mwingine nani atatufukuza? Hakuna mtu mwenyeko na uwezo wa kufukuza wazalendo. Ingawa kutakuwa ile message na inakuwa kweli, kuna wazalendo waliofukuziwa, wale hawatakuwa wazalendo. Parce que mzalendo ni mtoto wa mwingine mwenye alijirevolte contre ennemi. Tena sur message ya chef de l'État na sur message ya drapeau yetu ya Kongo nasema kama debout congolais pour le sol. Sa mtu anasimama juu ya kudefendre udongo. Nani mwenyeko na uwezo kufukuza kwa ile udongo wenyewe? Huko hapo wenyewe na defendre huko napigania. Ile message yenyewe nilisikia tu kama walituambia wazalendo wote tujiorganize. Après kujiorganize, zile ekipe za wazalendo zikuwe forme na mashauri watoto wa kizalendo, kwa sababu ni watoto wenyewe hawajafunzwa, wenyewe hawajapitia sei, hawajapitia brassage. Ndo komandare jo katosha message ya kusema kama tunahitaji wazalendo mkuu organize, mujireinire, mkuwe na masistire zenyu zenye zina wapresente. Tukua tunajua kama mplene kulienda basoda uta. Uvira kuna bakia basoda uta, na wale basoda wanabakia mdiscipline na wanaheshimia rahia na mali yake. Ile ndo message nilisikia, lakini message ya kusema bafukuze wazalendo, mimi niko na wazalendo please ama mimi. Hakuna mtu atakaye niambia aseme tunakufukuza hapa. Hapana, ile ni si haikubali, kwa sababu hakuna mtu mwenyewe na uwezo wa kunifukuza kwa udongo yangu. Mpaka sasa raia wanazidi kulalamika pamoja na gouvernement yetu kuhusu hizi kamba ambazo zinazidi kufungua raia mplende la. Na inasemekana kwamba hizo kamba ni za wazalendo, wanazidi kutoza pesa kwa raia, na kila gari ambayo inapita wanaiomba 100,000. Je, hiyo habari ni ya kweli? Na kama gouvernement imeshawaambia mweze kuondoa hizo kamba, ninyi mnasubiri nini hizo kamba ziende kuondolewa? Sawa, kwa kamba hatuwezi suete ile betize. Parce que wazalendo tulishika silaha ni kudefendre raia na mali yake. Hatuwezi penda ile unyanyaso ya mjia iendelee, ya barabara iendelee. Nikizani mplende la Ruzizi tuko na poste de controle moya kama unité spéciale Kabunambo yenye haina kamba. Ni poste de controle yenye tuna kontrole kinachoingia Uvira na kinachotoka Uvira. Ile tu, lakini kamba pale haiko hapo. Na pale kwenye unité spéciale iko huko 26 mouvement. Na ndo kwenye wazalendo wangu mimi meshake wako hakuna kamba yenyeko pale. Na wako pale sio kwa kutoza rahia pesa au sio kwa kulomba rahia makuta, hapana. Wako pale ni kucheki eske ile magari iko natoka muenemi iko naingia Uvira imekuja na nini, na itakaporudia inarudia na nini. Rahia ye peke par volonté akijisikia nasema watoto wangu wazalendo na waona hapa 500 francs au 1000 francs mtauza sigareti au mtapata kabunga kidogo sawa contribution tu, lakini sio obligatoire. Wale wenyewe wanasema kama kamba ziko mplene. Mimi niliwahi tembelea mplene wakati niko naenda ku char de bataille Kageregere, nikapita mplene, nilikuta hakuna makamba zenye ziko pale, ila nilikuta ile poste de controle na makamba budogo wenyewe ulikuwa pale wa wazalendo
ba mzee Nyerere, lakini hawakuwa wanatoza franga, hapana, walikuwa tu wanakontrole nini kenye kinaingia na nini kenye kinatoka. Ile na kiongozi hawezi ruhusu kamba ikuwe mbarabara. Na mpaka sasa mnafikiria nini kuhusu adui mbinu ambao wamefanya kuacha njia ya Uvira kaenda kazunguka Mao Plateau na mpaka sasa Minembwe au kwenye hali ya wasiwasi? Vita ni mchezo na vita ni siasa. Adui atakapokuja kwa njia 10 na sisi wazalendo tunakuja kwa njia 10. Adui alipoacha barabarani akaingia milimani, akaranforce milimani. Na sisi wazalendo watoto wetu tulijitolea kupigania mwingine, tuliranforce milimani na kwa sasa tuko milimani. Kama gisi nilivyopanda milimani, nilipanda na polisi ya 500 persone ya wazalendo, wenye hawapokeaki, wenye hawana chochote lakini wanajitolea kukufa juu ya mwingine tu. Bako kule deja panafunga njia za adui, adui kule tena hana upenyo wa kupenya toke Kaziba aingie mpaka Minembwe. Ile njia ilishafungwa na watoto wa mwingine walishajitolea kupiga adui na kurudisha nyuma. Naam, General Meshaki, wapenda kumalizia wewe kama general, na kutokana na hii hali ya wasiwasi ambao iko, na neno gani la kuambia raia wote wa Uvira na serikali yetu? Neno ya kuambia raia ni kuambia kwamba raia wa Kongo waendeleshe ile confiance na wakuwe zaidi na ile reconnaissance. Wakuwe na reconnaissance, uwe wa societe civile, uwe jeshi la FRDC, uwe ministre yoyote ule, uwe honorable yoyote ule, uwe uko nje, ukuwe kwanza na reconnaissance ya kukuwa reconnaissant, kujua kama mzalendo wakati adui alitaka ingia Uvira na ta progressa ingie paka Kinshasa, aliyezuia adui ni mzalendo. Wewe ukisimama kama wewe unasema kama hautaki mzalendo, wakati mzalendo ndo alisimama imara kuzuia raia kama Kinshasa yetu ilianguka. Lakini wa kwanza kusimama barabarani ni mzalendo. Na maana ya mzalendo ni nini? Ni mtu mwenye anapenda budongo. Kama uko rais kuwa mzalendo, kama uko komanda wa FARDC kuwa mzalendo. Ile raia ijue kama sisi wazalendo tulisimama imara kutetea taifa wakati taifa lilitaka anguka, siri apele ya chef de l'etat, na tukakuwa rekoni kama wa reserviste arme. Raia jisantire kama kameme gisi tungaliki na nguvu, adui hata endaga mbali na hata fika Kinshasa, na adui hata nyanyasa raia yetu, tutampiga kwa sababu Mungu iko pamoja na sisi. Kwa hiyo message yangu ya mwisho ni kusema kama tulipokuwa pale kwa maombolezo ya General Rukumeta Pierre, nilitosha message yangu ni kwamba ninayo huzuni kubwa kuroho yangu na nikilio pia kuona ukiwa mzalendo wa kweli ambayo najitolea kupigania mwingine, unakuwa na decision juu ya budongo yako, habata kupenda, habata kujali. Sasa eski rais wetu sisi wazalendo kazi yetu ilishaisha? Na kama kazi yetu ilishaisha, jeshi la taifa liko. Kama tutaendelea kukuwa wa reserviste armée pour la défense, batu recruter mule mreserve armée na tunabakia mule. Na kama tatuingiza mu FARDC, batu former tuingie mu FARDC. Tuko na huzuni kusikia ase mzalendo fulani alifungwa, general fulani hana amani, general fulani anawindwa, general fulani anawindwa. Eske kweli mtu mwenye alijitolea juu ya kupigania budongo yake, juu ya kukufia budongo bila salaire? Tukakatala rushwa za adui, adui alitunegosia tuingie mu adui, tukakatala kuingia mu adui. Tuko tunaenda wapi? Eske avantage yetu ni kufungwa? Ndo faida yetu? Ndo salaire yetu watakao tupokeza? Avantage yetu ni kuwindwa, kuuawa kihovyo? Avantage yetu ni kuwindwa tusionekane mu mwingine? Avantage yetu ni kusema kama hawata tushukuru kwa kazi tuliyoifanya na tunaendelea kuifanya, au vita ilishaisha? Kama vita ilishaisha, adui atoke Bukavu, atoke Goma, alibereki nafasi kwenye na okipe, na sisi watoto wa mwingine tutakubali kuingia information. Kama ni arade, sisi tuko wa reserviste arme, kama ni FARDC tuko tayari. Kuwindwa kabla adui angaliki na menace, kurudishwa nyuma kabla adui angaliki na menace udongo yetu. Ile ndo message yangu. Naomba serikali yote ya Kongo, ministre wote wa Kongo bajue kama sisi wazalendo kazi yetu ni kupigana. Gisi mimi niko hapa siwezi kosa 50 persone au 40
yenye nilipotezaga mavita mamilima juu ya kudefendre mwingine. Eske